Komandu PNTL la autoriza EUTL halo konvoiu, tanba seidauk simu karta koñesimentu. Portavós Komandu PNTL, Superintendente Polísia João Belo dos Reis hateten, Komandu PNTL seidauk simu karta koñesimentu husi estudante universitáriu Timor-Leste, tanba ne'e Komandu PNTL la autoriza EUTL halo pawai iha Dili laran. Nia parte hateten, tuir loos atu halo buat ruma ne'ebé envolve ema barak, tenke koopera ho parte seguransa, labele halo nonook de'it. Nafatin, sira-nia karta ne'ebé mak mai fó ba ami, katak buat hotu-hotu, iha tenke iha koordenasaun, tenke fó koñesimentu, para ami koloka ami-nia tarefas iha terrenu, tuir nesesidade ne'ebé mak sira husu. Como iha koñesimentu, ba? Seidauk iha koñesimentu kona-ba. Sira-nia asaun ne'e mak la'o oinsá? Se la iha koñesimentu ba ami, kualkér movimentu, asaun ruma, tenke para. Tanba ami respeita nafatin karta ne'ebé mak sira fó mai. Tuir oráriu ne'ebé Timor Post TV asesu, EUTL sei halo pawai ohin loraik, hahú tuku 3 lokraik iha kapitál Dili, hodi selebra vitória luta populár ba halakon lei pensaun vitalísia no kansela sosa kareta Prado foun ba deputadu sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.